dalam singgih ratu. Dados Wah! Inggih titiang. Inggih titiang sané nunas pamit. Ratu dalu titiang sané mangkin nunas pamit, singgih ratu sané mangkin dalu sekolah. Inggih titiang nunas pamit sané mangkin. Barita mijil. Barita mijil sira Déwi. Ariwa sang rangsuk ikang raja busana. Déwi Durga kulun nurung wana. Wipraya tedun marikanang pepatan agung. Hyang Betari Durga. Hyang Paduka Betara. Apa sih Hyang Paduka Betara? Ngumartaning saring panca maha. Yan sang angkana. Enak-enak bukta ngambil pamulya maring kedatuan. Ayo, nang, nang, nang. Orang kampung kebut dulu kana kedatuan. Udah, udah. Sang Hyang Iswara ketapak dening Sang Hyang Pasupati. Alungguh, alungguh, ada urungan. Kapan mangké di kuda nang-nang watak panca mau. Alungguh, alungguh. Mijil, mijil, kuwi sira. Nutup maring bayu paling. Maring papusuhan wonten. Sang Hyang Iswara Déwa. Aja sira kami udah panagung kono. Ayam sebelum kian. Wanangan tunggu sira. Kalau ini panjenengan itu sangat. Mijil, mijil, kuasa saking taksu. Rumusuk paring payu wana di jantung. Maring ati lumanda. Sang Hyang Brahma Déwa. Aja sira kami udah wana agung wana. Ayam selulung-lung. Buta kala jenar. Mijil, mijil, pusra saking pastingan. Lumusuk paring payu palang jantung. Paring ungsilan lumantu. Sang Hyang Mahadewa Dewan. Aja sira Hamiruda Buana Agung Buana. Wayang sepuluh. Amangan hangitong pusra lagi. Mijil! Saluring panca manggihan Sang Hyang. Buta kalian. Mijil, mijil, pusra saking utara. Rumusuk maring wayu paling jani. Maring amprulung wanda. Sang Hyang Wisnu Déwa. Ayu sira Hamirudra Buana Agung Buana. Ayam samulung-ulung buktiang. Amangan angin nompo sira mangkin. Saluring panca maha butan Sang Hyang. Mijil-mijil, bos sira saking mandil. Separing bayu kuala. Maring tumpuking ati lung wanda. Sang Hyang Siwa Sada Siwa Prama Siwa. Waja sira Hamirudra Buana Agung Buana. Ayam samulung lombok nyangka. Wamangan Hamirudra sira. Mijil. Saluring panca maha butan Sang Hyang. Ulun. Sang Hyang Hindu Pertiwi. Batara luhur ing akasa. Sang Hyang Jagat Nata, Sang Hyang Tripati, Sang Hyang Sedang Putung Pati Sang Hyang. Sira sampun nanyak sira kula nang aduh. Sang Hyang Ibu Pertiwi. Ulun naminta panca maha butan. Ibu tepetak, ibu tebak, ibu teireng, ibu tebungung, ibu tebak. Cek-cek buanane manusa kabeh. Apa di ulun mangkin kaya mamikilang watek ing panjenengan. Enak-enak lawan ulun mamikilang watek ing panjenengan.